Tanda. Guys, kita sekarang sudah Oke guys, jadi ya aku sengaja sih main Free Fire karena apa nih? Anjir ya Nasuke. Biar aku oke, ya aku tadi apa nih coy? Nih jaringan lagi jelek coy. Dan kalian bisa lihat di atas coy, udah diamond nih coy. Aduh. Ini apa nih? Apa sih? Oh ya, kita harus nyepin dulu lah. Enak kayaknya. Nyepin lagi. Token kita masih banyak coy. Yo, wih, yang ini apa? Pilih malah. Please. Wih, dapat ini coy. Oke ya. Mohon maaf ya kalau aku buatnya tuh. Soalnya yang kalian tahu sendiri tuh, bandelnya kayak lagi nggak bisa dipakai ya. Ya kita pakai karakter. Aduh, pakai karakter. Aduh, ngelek. Pakai carry ya nih. Awaken, jadi kita ambil dulu. Nice. Oke, jadi ini dia dibantu sama Maxim. Nah, Maxim yang old itu kayak gini nih. Bisa kalian ngerti tuh. Nah, ini nih untuk si old itu. Nah, kita pakai ini aja. Dan ya, sama sekali ya. Oke, jadi ya Garena ya, mohon ya, aku mohon nih, aku itu dulu ganti baju. Ini bajunya banyak indah, tapi karena aduh kayak gini aja nih, kayak gini aja. Terus celananya ini nih, celananya coy, kita harus lihat tuh. Anjir. Oke. Nah, kalau soal sepatu, sendal jepit please sendal jepit kan. Nah ini nih boleh nih, sepatunya lumayan bagus ya. Yalah, hiasan ini aja. Jadi ya aku udah seneng banget pokoknya udah. Ini nih apa nih? Wih, apa ini coy? Oh ya, tunggu ya. Nanti kurang. Ya udah, tukar emang nih koin kok ganggu ya. Iya, memakai kita masih nice. Oke, jadi ya nih, lihat aja coy, emotnya aja di itu ya. Apa ada upgrade-an itu coy? Tadi map apa itu? Aduh, ini cobalah kita coba ya, soalnya kita nggak punya skill apa-apa coy. Ya udah. Apa nih? Oke, ini 2 aktif skill ya. Semoga bisa hoki coy. Oke, jadi kayaknya ini deh guys ya. Nah, ini larinya cepat nih soalnya nih. Apalagi ini bisa
Itu coy, nih larinya aja cepet coy. Tuh kayak apa gitu, kayak pakai skill ulti Tatsuya coy. Aduh, ini coy. Oke, ini nih. Nice. Udah lah. M500 for King. Oke, kita kesini dulu buat rencanain. Oke, aku kadang ngendok di sini, tapi terkadang ya, kok kadang tuh bisa tahu. Oh, oh, mana sih sudah? Oh itu. Sakit om, sakit om. Ah, aduh, ini maksudnya gimana sih? Sakit banget coy pakai. Aduh,